di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debatamamu, disodakon Tuhan debatama buhina Tuhanmu, jalan asima kemana dia. Tangianmu tutuhani asa hosau dia kodang di baheko daulina dengan tuda mangdoh si sol hoti
Warahmatullah. Tusan bawa itu. Kita baju dulu radio, bulan tak. Ada buat jauh tak ke majlis. Masih aturan main waktu tempat. Inauli mabuhay na din kan di nalaw majar pasu-pasu patuwa sa review na una lagay hila namin buong namin lagay para ngayon sahat matuha mo praktikin no rong amo pada dawon mabuon ana naus pagkakawang muna kami budak-budak mo marga sila sahat matuha mo na ang burunan Dari jalan Rasulullah Raja Nabi. Para juru sahali tunta masin tuh hidaman dok mauliate tuduhan tempat negab basai. Ala dileho dok hida hahi pasu. Terima mobi Raja Nabi hami pargeleng muna naro siap pada basugi parangina ipasdo di pardalanan. Lasumodido asiruhan itu hatta tau. Las dorohanami hipas dohamuna sirajani hula-hula nami dapat kami menatiba di Tuhan. Las mulima raja nami gale mambun di haroro nami diare nauli di bulan Narenggan toho matutu di bagasa sadarior raja nami rohani tutong ane bagas muno ima tutu di nama sakap mahita sepurian dok sirai nalau membuat anak kami matutu lagabe helamuna burumuna mah lagabe parumen nami laos menguduhum mahita ando tu bagas dorong Tuhan tay lawan jalo pasuk-pasuk perdoa sariteo siap bagas dorong Tuhan tay mahita na posona raga nami ditikio di manugutok rohami magbuhay na uli, magbuhay na negam, matutu, diulog na di bagasan sadarion. Rada kami ada di hula-hula, terus semonok benar yang diharoro nami. Dibuat kami si panganon, nalao panganon berada nami. Ima di dalam magbuhay na uli, magbuhay na negam kita di bagasan sadarion. Rada kami jangan dihurik, jangan ditus. Tumodok beraja nami nabot ang matubahami. At nahonon nami beraja nami, siti masih khutbah, golak-golak pangorok. Oh kisah dia nak natupan nabi saya Tuhan di pertama nama bohi pasu-pasu nabi semua berarti mahami raja nabi di tuangan di bagas nami di basahat kamu Tuhan mi dulu-dulu di sebangan lalu persoli unut tadi partikinon las rohanami majalo donon nami masa baguk dapat kantunan dia gatat ke gobiat oras mahami hula-hula muda mereka sirai nama jalo berlibagat dan masuk ke di hamu nama kalian betul abang guru orang bagi dia situasi di partikinon gak betul lah semono baju situasinya mulut harimau tudeke dan palu pohon nabi kau mula posmar kau pusat nabi lo ditinggi masih pangalan itu kamu. Gak bisa lah orang asal. Lihat mah. Pangaudo HP holong naias lapok si tutut maka holong ia di ngoluki maka halason na orang lobi sedap ni rohai ido jumolo likoti baiko Artana boy sinari doi dengan nai rohami hasia
Ya jisian rohaku cinta gitu orang mubah tungah pena masa Radi botohodo ahana marga sia cinta Imaroha porseya songotalini padata nahuban maka holongi ho dinada wau dison ala jonoku hilalan ahubo atoho dirohanang beda owasyako holong ta itung soguga lam gomos binani bagas nisiho Radi botohodo ahana marga sia cinta Imaroha porseya songotalini padata nahubain maka holongi ho dinada wau dison alai jonoku hilalan ayubo atoho dirohanan beda olasako holong ta itung soguga lam gomos binani bagas ni sihol mitu au sihol hitu ho hasian lam gomos binani bagas ni sihol mitu au sihol hitu ho hasian Di bakuling ni soaram hubege tulus ni tangis mi madok si holmu tuau tu soboi peau jodoh rapoko tangi aku todiku gomos maka olho dinada wau dison alai jonoku hilalan ayubo atoho dirohanan beda osyako holong ta itung soguga lam gomos binani bagas ni ho dinada wau dison alai jonoku hilalan ayubo atoho dirohanan beda osyako holong ta itung soguga lam gomos binani bagas ni sihol mitu au sihol hitu ho hasian lam gomos binani bagas ni sihol mitu au sihol hitu ho hasian ahona itung soguga lam gomos binani bagas ni ho dinada wau dison alai jonoku hilalan ayubo atoho dirohanan Mauliate alipuhan ala kasih kolong minuhan tong ikan ilalah kami ala didinggan di basang pilihan bohok tuhami hasihatun saluhutna dan ala ni gugunami dan ala ni naungi garu kami hatali alai ala ni kolong minuhanku tuhami
Ibain dari yang rumah senadu Tuhan. Dan suang semua para arum yang para minat sehat tugas juga. Didogas kami, didogas nilai kami, dan sehat roh juga dikirim kami. Atau kali Tuhan satu kenari lauhan nama kami tugas Joromi. Oma na tongtong nangan ni lakanami. Dapat pada Oma parmaran tahil semuis. Suang songni ari namirga nari natiu. Mangiru kami dohoni lehilik nami. Paima ari olari naringgan. Asa dingkan selubung na ulau ni. Oma na tongtong ni tonga ni ulau ni asa mer. Damai sonang kami di bagasan po. Atong tumulong siya sa luis sa pangalasan namin asa tama kami majaro paso-paso. Jaro mailih yang yang nabi yang bulan marsiti anak mujis Kristus Tuhan nabi martamian nabi dulu. Amin. Naboy pasonang roh haki. Sang sude horo patiur honau arsaki magodoi hasi aku
kita. Mauliat marigo Tuhan, toras lo hamid arion ari silas miroha di son, ari silas miroha di anak dohor di Hudian, ari si Hudian dohor maya sugiat di Sirai. Dinasong-song manasila sa dalur Tuhan marpapakok Hudian marhitin aposong, lahok macalo pasok-pasok pardongan sa rebeyong nabadia na siya Hudianin. Adi Tuhan, lembaga kumarohan ho pikiran nasida. Lekon tordito di berbadiin. Asa tercalon nasida pasok-pasok pardongan sarang yang lima ini langsung sian ho di bagasan kudu nasida. Sada kami sadar rumah tangga. Na com-com dia lubamu di bagasan haburium nasida zuluan nyari. Boy maktu pasal hubna. Obat kulingkat bahasa lewat asing rekam. Pasok-pasok na posong apa di namin ang magbubal sa itong-atongan ni Ulaw Perbugasong sa Daryong. Pasalay na sila matitutok din Jala perbugo na sila pasakot bari ganauli kung kami sa luna na tumangos. Orang kami Tuhan. Amin. So, antin major. Come on. Buduma pamula warna. Ako sumopa Jehovah silehon pasu-pasui. Alani tapaniar maswarata memuji Tuhan baik. Arahon masalut halak. Maruluk-uluk upuji Tuhan tai dok hamuma.
idama tung nasokal doa kapapahenan ni debata pinahen ni hinati kul ni gogona tartopa saluhudna rasa na along Robega ang marnida kapapahenan ni debata pangaraja yonda di Malaysia marhite kagugonda di ramoti kita ujima debata nami kamu aliaka bangso jala patupegi hamuma suara puji-puji anda ibana pabahen posata mangolu jaladang di luas tota tersulati pangiar ma suaram maruluk-uluk marente madita marhite-hite goar ni debata Allah doh goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doh goar ni topi parbadia puji hamuma goar ni Jehovah mamuji-muji mahamu ale na poso ni Jehovah puji hamuma Jehovah ai paktengan bahasa do ibana ete hokamuma warna ai asluma do ibana Martaniang mahita ale Tuhan debata amanami na di barua gijang hodo na mga turhon pardongan saripioni kap naik marbagas jala na hodo na sida mangido pasu-pasu atong say tatak manasida di bagasan asinirohan pasu-pasu jala ramoti manasida marhite-hite pakkaholongin rajai manasida marhite-hite topi perbadia asa mamuka jalan marujung di bagasan dame pardongan sarepion nasidai tangihon ma tangiang namion ala ni asi dohot holong niroham amin udma amuna salukna berkurma hubungan
Kur ibadah nasian AKBP Parangina binasa itu apa? batana sumurung siang selalu naroka ima pangaramoti ate-ate dohon pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan baik. Amin. Ari dan Maya hata di mata si paimut di pardongan saribiomungan winet siang Efesus 5 ayat 77 di bahasa Batak di Doksonon
alai sadok ganuk hamu masih haholongi pardi hutanabe somon dirina alai dihabiari parukuanima bawan alai sadok ganuk hamu masih haholongi pardi hutanabe somon dirina alai dihabiari parukuanima bawan. Bagaimanapun juga bagi kamu masing-masing berlaku, kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri, dan istri hendaklah menghormati suaminya. Efesus 5 ayat 32. Oleh Tuhan Allah idola kuning di payang-pay kali Tuhan tiba-tiba manami dari berwajib bodoh nama ngaturun pardongan sari bioni ta akui do ta didapur do di tayang tanah kuning di makado na mengaturun Tuhan yang menetapkan perkawinan walau paharap dari pegawai, paharap dari presiden si Prabowo non dilantik dari presiden di pasahan do eskan kabupaten menai dipilih di daerah kabupaten masing-masing dukung dilantik dilihat do eskan surat ketetapan surat keputusan. Kamu dari dua saudari mencalo SK lau pardongan sari dan siapa tidak bicara warungan SK dan siap kuliah alai tidak ini di agenda para sebasur perbasur pihak ini bodoh nama turun bahwa Tuhan yang menetapkan perkawinan boleh sekali coba boleh ditinjau kembali coba lebih baik dituruni surat ketetapan ini jikalau ada kesilapan kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau kembali. Imam mulu eskali jolma, alai eskali debata, takkan lumpui meninjau ulang. Eskali perdinari sope, nabi nandi korus, buido ditinjau kembali. Alai mulu eskali debata, takkan lumpui na meninjau kembali. Alai itu di nomor rumah saripe tidak ada peninjauan kembali. Jadi suara untuk adok Tuhan Aryan non doa saya meninjau kembali berdoa saripe umuna. Untuk diadukkan di batasi tidak berlaku keputusan manusia. Kuasa doa alam do mengarajumi bahwa mereka berumah tangga karena usaha mereka sendiri. Alani usaha dicoba upaya negara merumah tangga nasida. Lawar sabda mengalui nasida holonganda dukun sahata bangau nasida berbeda menjalo pasu-pasu perluas radio. Istana luar biasa juga. Alai kalau masalah sebelum kita juga kalau nak serang kita dalam masalah sembah kita ini era nasi duji lah pada masalah tetapi perkawinan bisa meninjau kembali keputusan yang sudah ditetapkan Tuhan dalam beberapa dua beton antara ada pesta pernikahan itu hanya perayaan
itu hanya ungkapan sukacita kita, sohara kita, nalaraga kita. Alai dan pada ini mensahkan perdoan Saribione. Di bagasan pesta yang apa? Saya doktor akan dua. Tahu lebih pesta yang apa? Na sikup usubi. Para pesta ini, pesta di bupati be pasti lalu nak dua. Ibaratnya jangan apa awak pulangnya dan bisa tahu. Ada tak kurang baik. Apalah awak ali-ali lagian kelas 52 ada tak kurang. Uputan yang berjoloi kita doa pandohan silalan uhuru silalan lamtoga dan berukur sudah marlas diroha ama harwa nani tunihara ama nani tunni narotu pesbai orang-orang nyampar apalah hari lebih para saudara nyampar mawinda bahkan orang-orang tujuh itu sehari misalnya tidak berlaku anak sehari apalah hari lebih satu hari sekitar awal sudah diundi akan awalnya di mutu alami bisuko bukan dalam juli silalan kuburu silalan lautuga dan berguru takui do dalam talopon do budelo pesta yang pada dalam takura alami marhide pasdohani dohoro pakai dari tahu bau nama akan orang lain do dabuan siap pesta untuk mula pearuna anak keluar dari sanksi buria atau pura akan ada yang di bawah bangunan dong tu perdagangan untuk malu pihak peraturan di festival bertinggal baik di perdagangan dong asa sudah marlas minova sudah mau rokok nau sohor nau jenggung ada rumah tangga di tengah-tengah di buria nih dewasa. Kemudian itu hatta dia mulai dua bin Wai mulai anom bidok naposo di bapa kamu mulai dua naposo di bapa wal kemampuan akal kamu maka tahun buat di bapa ama anak tonton di berbadia amat dok tapi dadu di bapa dan jari siramu ni jomba Nasado bereng-bereng si mayong nasi kuere, ala gusi kulami kudu si mayong marane nomor kata dulu, si Aryo kita bos bulung do, anak isi tua do bulung isi tua, takolan si tua musi, rapar tahun do, ama si tua si rai do, ama si tua si buria, itu kayak makan, si reduti apa di mataru, si reduti bekas joro di mata, alani akan nak terhormat pengamunan ia nakut keluarga nak terhormat rodak ini lalu hidup siari namun jatuh cinta ilana tusi mayo mananganan ya kan jatuh cinta di mana mahumma natakas maburi mulu hidupkan edi mulu sarala sandora mandokon jatuh cinta beribu rasanya ibadah bukan lagi jatuh cinta tetapi bangunlah cinta. Jatuh cinta dulu, mulai hari ini bangunlah cinta di dalam rumah tangga yang sudah ditetapkan oleh Tuhan. Membangun cinta. Saya jodoh sukun na mardawa saripe ketika berkumpul anak masing-masing gak 3% kolom muda. Arong kamadokon bunga 100% na kosong tahu dikosi ay subakas tu sudah ditanda lebih suami nau manang istri nau itu dinokon 100% pe holong di rumah tapi to kinai baru tunggu musim buyar musim lagi macam alani membangun cinta harus dimulai dari titik nol bukan lagi jatuh cinta tetapi bangunlah
cinta di dalam rumah tangga. Dok hatan ini batana kini alai sadok gadap hamu masih haholongi pardi hutana be songon dirinya. Baru masuk pria begaku anak ini mantap doa deh. Baru masih lain. Abi tak kini maksud dan tujuan dah. Inang pura beritahu alai mulina. Baru be songon kolom ni rohani alam pun dulu be songon besar ni alam pun dulu be lain besar tanwa yang kenal 50 tahun dengan saribe. Baru suatu kurang mesti dela bukin naya deh. Suatu ko nang lam tawar kolom ni rohai. Roda kini dalam rumah tangga cinta itu harus dibangun. Lam leleng, lam tahu. Songon hawini, lam leleng berbuena, lam tonggido. Lam matua sabi, lam siakdo berbuenai. Alai kalau berparbui sabi, kurang pedas do berbuena. Tangga lebih hijau dari rumput di halaman sendiri. Diceritakan waktu inatai. Binumpo pinang kini kami dia beri paraba. Jadi bulan baru Jawa na mabahin kobiong. Benda bulan ekeli baru Jawa mapai kobi. Jadi teba kebuni kobi. Ini nama inatai. Betul mangap inatai. Ilo to. Aku kuabe diri nak niko. Mereng-mereng baru Jawa iba honina. Abe dicerita honang tayo ni asa sumodido ilatai magbahir milayani amat tai bijak. Dan dari boni palibo siraiti udah tu yang kadang uli dupe buri tahu na tu budong dan no. Alai kudo honong kudo naui diau mana sumodia bedi alani alaya kuliho oppa nau puli sian sarutna perempuan. Ido aplikasi ni hata ni mata masih dahului parti buta munabema mana dia be dengan bahasa uli di lagu tetangga alai ikon nauli di hita buru ni raja dari jawido unang be tende hombe sone do penente sibata olu tahida olu sibata tata roha batida. Dong masih ani, buru mirajai, buru nadi jawi, buru miraja doi, buru naarka doi, dan gabe temulut tabi. Akadnya mulut orang tak kurang, banyak dong masih batu riau beba, diakan tak kurang naik. Jalasari dihita keluarkan yang banyak taulun kondoai. Nama orang saling memuji nama suami istri.
Madiri mi
yaka na pinakamaw ni debata ditahi rohamuna dunuhay naing marbagas alay ng tamahala Kristen marbagas songon si Pilipigo atong taliwang hamuma jolo hata ni debata tariwang tuluhut ni pardongan sa rebiyon ni halak Kristen dung ditok pa debata jormay didok ibana ba dan tenggan sasada bawai ujung ubahin ma di ibana sada buru-buru pangrupi di ibana bahin akuk ni didok Tuhan Yesus ganup na paulakon nganiulina ia soalani na marmainan na palakupos salo pangalakup do nang namakuat nasirani atau na pinanomo ni debata dan jadi sirawon ni Jolma. Songonod do didok debata tu bawai. Hamua kabawa. Haholongi hamuma pardi hutamunabe. Songon Kristus nama kaholongi uriai jalan nama ngalegon dirina umokopsa. Unang muruk kamu dopak nasida. Ikom marroa kamu madongani nasida. Sangat bahin hamuna sida songondongan panean di hamuluan nasora suda dungi songonod do didok hata ni debata tuaka buru-buru dioloi aka parokuan babawa nabi songon pangoloina di Tuhani ai bawa ido ulu ni partibutana songon Kristus ulu ni uriai ikubutor forman toman mardongan halabohon dohot hade mahon itordi parani ni buru-burui iman na arga dijolo ni debata dohot dijolo ni Jolma atau songon aka na marparangehon hata ni debata na amu sumulukon para sinirohaun dohot hasa baru dohot haserepon niro sama kamu masih pauniunian mahamu dohot masih asi-asian sanggut riting niroha muru rimas panunggahion dohot pangisahioni dauma sian amu alai digijam ni sanggut nai masih hawolongan makamu aido rabut ni na suntegan dungi dame nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jalasan gut na binahin muna marhite-hite hata manang papahenan toktong mai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus asai bana mangarajai rohamuna dohot ulau muna atong nunga dibigihamu hata ni dewata taringot turugut ni pardongan sarifiore namanu kumbahu nuai tumolu diho ale pamuli si Adi Arianto Siburian olo doho makajong-jongkon dijolo ni dewata nau boto saluhut dohot dijolo ni akadongan na pumuli song na dipangidoro hamdo si Maya Suryanti Boru Siraidon na niniritmon gabe dongamu saribe olo doho ngakaolongi dana siat nasaroham dohot mangulahon siat nasagugong ugut maparangihon parangi nabadia rak dohot ibana laolo doho ngakacuacu dohot hagalihonna tungsuha umurang parangina jala nasotupa paulahonmu manang tadi kolongmu idana paima disiram hamatean hamusobot bolo nam sadaroham mamului saluhum nai dokma alusu namadukum mau dohot tiho ale inang Simaya Suryanti Buru Sirai niririt dolo di doban na pungulison na dipangidoro hamdo si Adi Arianto Siburianon gabe sinotumu olo dohongam kaholong ibana siang nasa roham
dohot marpangalahon ature marado polidana dohot marpanganyehot parani lewadia bahwa ala Kriste ko jalan nasotuba mahilolong ho manang tadi kolong muidana paima disirang amatian amusogot molo nausadaroham manguloi salubut nai dogma halus atong masilehonan tangasiamu ma hamu bahwa hotni pada muna naposo ni dibata doau na pampuan hatana Tuhan barhite-hite goar ni dibata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohon di pembadia doa humando na pinadomo ni dibata dan jadi si ramon ni jolma di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama disodakon Tuhan debatama buhina Tuhanmu jala asima rohana hidamu didopakon Tuhan debatama buhina Tuhanmu jala dipasauhon ma damena tu torbi muna. Amin. Bila saat batu amungan lain akte pemberkatan nikah atas nama Adi Arianto Siburian dengan Maya Suryanti Sirait. Laos dison di pasar Uria HGP Perdagangan bibit asa totong di bagasa hatan di bata amunga membangun cinta membangun rumah tangga muna tuari naik roh. Jangan lewatkan satu hari sebelum membaca dan merenungkan firman Tuhan. Bila saat madiki makur pengumuman kor jubilate.
amo panguli dot oroan mamuka sadarion nunga gabe sadari pehamu na pinadomo ni debata di tonga-tonga ni uriao na manggodi na pinatikon ni Tuhanito hamu marhite-hite patungan sari pioni alani i naik matutong ingoton jala asidak korobuna alai yang luau dohok dongaku sajabu ikon Jehovah do oloan nami somor sadar rumah tangga ni halak Kristen naik ma sumurung parrohau dohok pangalahomuna pebartu hatani dewata sai dipargogoi Tuhani mahami mangaramoti nauti nahonai asa totong sada rohanami mangadoti hatani di pardongan sarepion nami jala marsoloan di bagasan biar meja debata Simaya Suryanti Bursirai nunga dipahot jala dipasu-pasu tuhat lai gabe sadaripe tapanidohon ma asa bangun nasida di badan naum diudukon nasida alani ita jauhon ma sai anggiat ma parfarepeo nasida marojakan di hapos seao dohot pakirimon na tobutu debata Jehovah jala toktong nasida marsaur dohot hata debata ganopari di bagas nasida alani ita jauhon ma tatayakong ma pilihan na kapasahon. Ale di bata amanami na di kan wagijang hodo haroron ni saluhut silewalew na denggan dohok nasa ulibasa na mau yutus. Buka saat tani masih na ni hon itu kami pilihan kami tuh. Saya jalan mai kami kuat na hut di jero. Pasu-pasu mai jalan ramoti asa huparasiang kami pilihan non. Pati puluh na jambu di tonga-tonga ni kuriang dohok di portidio buhay maruhan amin barhite-hite tokden asalan utang na kami gorang di sileho-leho dito kami asalan gigir kami madok mau lihat itu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami amin rapa hita pangidohon ditangiak ale aman amin ale aman amin asli rohani Tuhan Yesus Kristus dohon holong ni rohani dibata dohon persauran ni toti Purubadiyawa amu saluhuna
holong minang holoki dua rohanung adomu di padomu Tuhan ini.